Maailma ei saa päästa nii, et sa teed, mida ütleb keegi teine. Maailma päästmiseks peab olema endal see teadmine, lai silmaring, oskused, teadmised, et osata hinnata situatsioone, näha erinevaid aspekte, tajuda erinevaid tagajärgi erinevatel stsenaariumitel. Ja see kõik annab oskuse võtta vastu ka otsuseid. Kestlike sinimajanduse tehnoloogiate õppekavas püüame mõista merehingeelu. See tähendab seda, et meil on vaja aru saada, miks meri kui ääretult tundlik ja keeruline süsteem on nii muutuv ja ülekoormatud tänases maailmas. Selleks on oluline aru saada ja mõista laiemalt pilti erinevaid füüsikalisi, keemilisi ja bioloogilisi protsesse, vaadata majanduspilti ja tulevikku. Tegemist on ääretult unikaalse õppekavaga. Kestlike sinimajanduse tehnoloogiaid saab Eestis õppida ainult Tallinna Tehnika Ülikoolis. See on täiesti uus ja ainulaadne omanäoline õppekava, mida seni ei ole olnud. Ja see on parim võimalus õppida nägema suurt pilti, mis toimub meres ja mis seal toimuda võiks tulevikus. Lühidalt on sinimajandus kogu tegevus, mis on seotud merega. Ja see tähendab seda, et ka õppekavas me püüame vaadata iga valdkonna sisse, süvitsi, mis on millega seotud, mis toob mida kaasa. Käsitleme erinevaid valdkondi ja majandusharusid, käsitleme erinevaid mudeleid, käsitleme erinevaid tehnoloogiaid. Õppetöö toimub Kuressaares, Kuressaare kolledžis. Õpingute käigus läheme kindlasti merele, katsetame erinevat tehnikat, kuidas midagi uurida nii vee all kui vee peal. Erinevad targad poid, veealused droonid, sonarid ja muu taoline. Uurime ka mereelustikku, uurime laboris erinevaid eluvorme, mitmekesisuse kujunemist, energeetika poolelt katsetame, kuidas luua elektrit väikeste tuulikutega, kuidas saada vesinikku, kuidas ära kasutada päikesepaneele, kas neid on võimalik ka merel kokku panna näiteks tuuleparkidega. Kuna õppekava jooksul on võimalik veidi spetsialiseeruda või süveneda teatud moodulitesse, nagu rannikuturism, meretoorme väärindamine või keskkonna ja loodushoid, siis õppekaval õpetajat ootavad ees erinevad võimalused. Ta võib jätkata magistriõpingutes või saada tööd erinevates sinimajandusega seotud valdkondades, kas keskkonnaalase spetsialistina, projektijuhina, alustada tegutsemist turismivaldkonnas, loodus- või keskkonnahoiuga seotud valdkondades, laeva- või meretranspordiga seotud ettevõtetesse või aidata ükskõik millisel merega seotud ettevõttel viia läbi rohepööret. Nii et kui tahad teha midagi ära mere tuleviku heaks, tule Kuressaarde!